Hai ripengrang, changsatai rimchaksotaia ia gitalgipa video-na. Dakemna ripengrang, da·alde ra·baenga na·simangna ian East Garo Hills, Meghalaya-niko. Ian biapde ong·enga Rongjeng, Majolgri, Wancho. Dakemingna tarikde 7 September 2023, time-de 9 bajioni 2 bajiona. Dake ripengrang iano da·ondipet na·tokrangko watkuja. Ian na·tokrangko August 15-ni ja·mano uamang watgenna organizer-rang. Dakemingna August 15-ni ja·mano watahon anga na·simangna video-rangko, na·tok watani video-rangko na·simangna chem chem mesoketna gita joton ka·gen. Dake ripengrang, iano an·ching prize-rangko niangon, entry fees-rangko niangon, entry fees 1500. First prize 200000, second prize 100000, third prize 50000. Dake ripengrang, consolation prize-rangko niatgenchim ong·ode, consolation prize-rang A group, B group dake iano donmanaha. Group A-na 5000, 5000 dakemingna sak 15-na. Aro group B-na 3000, 3000 dakemingna sak 15-na. Dake ripengrang iano na·tok dongan baksa kuntel 2 watapgen. Iano na·tok dongan baksa iano kuntel 2 na·tokrangko watapkugenna. Dakemingna ticket August jaoni palna a·bachenggen. Ticket-rangko August jaoni uamang on·na gita iano agantenga. Dakemna niamrang, ino niamrang donga. Ia niamrangkode anga poraiatjawaha, na·simang nimingna ma·siaigen. Dakemna organize ka·enggiparang, organized by Momin Brothers. Dakemna ripengrang ino lucky draw-ba donga, lucky draw ong·aha, ticket-ni dam 50. Dake first prize 10000, second prize 5000, third prize 3000. Iachi contact ka·na gita uamang organizer-rang contact number ge·gniko on·aha. Dakemna na·simang ia contact number-rango contact ka·na gita man·gen. Number ong·aha 6909830298. Ge·gipin contact number ong·aha 9101099964. Ia number-rango na·simang contact ka·emingna maikoba talna ong·ode talna gita man·aigen. Dake ripengrang, na·simang da·o ia digirangko nikangenga, pokrirangko nikangenga. Ian pokride dal·a, apala. Dakemingna jensalo na·tok watgenok unon anga na·simangna video-rangko tariatemingna mesokatna joton ka·gen. Dake re·baenggipa video-rango gipin video-rangko niksona man·na gita na·simang subscribe ka·kuja ong·ode subscribe ka·bo. Dake like, share ka·bo, comment ka·bo. Dake re·baenggipa video-rango gipin video-rangko niangskana. Dake nisoenggipa sakantiko mitelbea, mitela.